sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod kani pagayam tayo a Roger tila Trinidad Benguet. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapili yumat nga idrama to'y surat ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Roger. May saak a jeepney driver dito'y la Trinidad Benguet. Awan ti dadduma nga arapaap ko no di ti maikan itinarimat a masakbayan ti pamilyak. Inaramid ko nga rod amin a kabaelak tapno maipaay ko ti kasapulan ti asawa ken dagiti dua nga anak ko. Nga manyan ta napaidam ni gasat kanyak. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman a mangibinsa-binsa iti amin. Kastoy man dagiti pasamak. Nasayat mo tasin mangkot kan lakay. Kumusta tinagmalem apa nagpasadam? Ay, makabannog nga rod ba kay? Agmano ak, Daddy. Agmano ak, daddy? Kasyan na kayo ti Diyos, anak ko. Malaalala, aginana ka nga rod biit. Taidasar kon ti pangrabyan tayo lakay. Wan man, tanay. Mapisinak mo tanyag pweso. Mala, sumango kayo nga roda ni tilamisaan, tagigiddan tayo namangan. Anya igantin luto masidan tayo. Nangiprito ak iti manok. Ken nangilambungak mo't iti nateng. Naimbaglaan nga isawsaw tayo iti bagoong nga anda sili ken kalamansi na. Wow! Nag-iima, sen? Wow! Fried chicken! Paborito mi daytoy kini Manong, Mami. Amok iso nga rod nga iso ti inluto ka pangrabyan tayo, anak ko. Nagbanglo, mami. Sigurado nga adumanan ti kanan mi nga inapoy kinaading ko no kasto ti kaimas ti masida. Ay, katun kaduan yung nga rod ti mangan. Iti kasta, daras kayong mo't adumakan. Mala, agpray ka nga roden lay ka anak. Iti kasta, makapangan tayo matan. Tani, talaga ang mabisina kon. Na, inom ka man ngaminan iti kasta, Roger. Mamin, ano aya ang maibagakin ka? Asaan ang nasaya at dagita nga energy drink? Ha? Kasano ko maasan alasayaat? Kat energy drink nga rod na lang. Pampapig sa iti energy. Ay na, talaga ang natangkan ti olong. Lakayan kan ang pasig akalukwan ti amaw. Ninalang mo Kana yung lakit di mo tinakasta. No sana tinunaw, energy drink, ay sauce. Awan mo, Roger. Makaala kan tupay kit din iti sakit kunak manay. Di yung amin ibagbagaan anang. Nasalun at yung anak yun niya. Kita yun eh. Nasalun atak ko nang langaro din. Ay, jaga mo ken ka, Roger. Puro kalukwan ti ambaw. Di ka ka man laagay. Nay, nalang, papanan yun nga eh. Ano nga dagita yung luto masidahan tayo lakay? Tinuno abangos kang karni bakay. Nang tunok mo't lang iti hotdog. Kan nangaramid ak iti kilawan. Iso ti pangrabyan tayo. Dahil dati pasidang ka dagiti anak mo? Kat wala. Naimas dahito bakay. Sigurado akayat na kita anak na. Ay saan? Si kalaang timang sida ka dagita. Tagluto ak iti sidaan mi. Anya? Ang masayang mo dagito yung bakay. Ay, hindi kaya ta sidaan dagita. Ne, tapay mo eh. Saan ang nasustansya? Ha? No masayangan ka kadagita o di isunti sidaan. Basta siya, agluto ak iti sidaan mi kadagiti anak ta. Alas 2 lang matiti malam. Itaman pa yan na sapa ka nagawid lakay.
Apay, ada ka di parikot? Awan mo't kit day. Ang medyo nasakit nga min tilikod ko. Panagriknakit na bampanogak. Iso naggarahe ako na. Ala, masansan samot tinday ta marikrik na. Anya nga tano, mapan kalaangan agpa-check up. Iti kasta, iresitaan da ka iti agas. Ay na, saanin bakit? Nalabit abanog kan puyat lang daytoy. Nagsasarunong amin ti overtime ko. Iturog ko lang basit daytoy. Mayat tumanayin. No nagtangkan tumot ngamin ti ulom, Roger. Aginanakamot ngamin di mo abuswan ti bagim. Ngamin, si kamot laang ti marigatan no kwa. Iso nga rod ana sa hapak anagawid bakit? Lala, aginanakapay laang nga rod lakay. Rumwarak labiit. Le, sa dino ti papanam. Mapanak at palingke iti sidaan tayo, inton madamdama. Ituro mo pa'y laang, iti kasta makainanakamot. Sige, tay turog ko man pa'y ngagpaiso. Bareng agsublimot lang ti sigot a pigsakin ton makariingak. Okay ka laang ka day, anak ko. Katuwen, okay aklang matnanang, apay ka di? Kasla sa baling nga titsuram. Ha? Nay, anyan ti kahit yung asawan nanang? Kasla awan mo't gaganay kayam. Kan aguray ka. Kasla saan normal ti maris ti kudil mo. Ha? Kita man, kasla agyel-yelo mo ti kudil mo. Ha? Ay, ni nanang mo. Amang ano dagita matayo tada diferensya na. Ay saan? Huray ba kita ka napigsa pa ilaang ti panagkita ka na ko. Tinasayaan, ingkaag pa-check up. Tanay, sabali na talaga ti maris ti kudil mo. Normal lang dayta iti kas kanyak asaan amain inita nanang. Kan amang ano epekto lang ti silaw dayta. Iso ako nayo akas lag yelo ti kudil ko. Ay saan ko naklangarudan? Siya ko, ti mangibagbaga anak ko. Ibagam iti asawam, takuyugan na kaamapan agpa-check up. Tanay, sabali talaga ti maris ti kudil mo. Saan na normal dayta kung naklangarudan? Kasano dayto yun bakit? At damot kanugayam sakit ko. Uwan nga rud, Nakalahak nga nga tayo ti daytoy. Kat sa anak mo't unay nga ginilom. Nulaang mo't adda okasyon sa akto ginumiti harak. Ay, naglalaukin Nalabit naalam ka dagiti energy drink. Kas kada tinuno amakmakan. Nga ta? Di mo ayan ang nagtimbaga ti doktor itay. Nagtangkan tumot ngamin ti ulom. Kung naklangaro din amadi ti tinuno amakmakan. Ang sige ka mo ta sige. Unay mo't tan. Kasano tayo pa itan? Sapay awan umdas nga urnong ta para iti panagpaagas ko. Sigurado adakkel agad at ti magastos para iti panagpaagas ko. Alala, di mo panunutin day talakay. Di ka agdanag. Tamanga rami dak iti pamuspusan, iti kasta agimbag ka. Mabel, Saan ka nga agmay-may salakay? Adda aklaang ditoy. Adda kami kadagiti anak ta. Kas iti sinapataan ta idi nagkalay sata. At binulig ta iti rigat man ken namay. Dayta kuma, ti kanayon alaglagi pa mo, Roger. Ala, kaadwam ti mangan lakay. Iti kasta, pumigsa ka adagos. Adoy pay. Oh, kurang mo pay? manjakon, bakit? Napsuga ko. Adoy ti danom. Ala, uminom ka pay. Nagyaman ak bakit? Awan anyaman na. Ala, mabiit lang. Taalaag ti agas mo, han? Napsuga ka. Alangan mo't nangan ka nga ro, dinabsog ka. Uwanan niya. Adoy ti agas mo. Agtumarkan da kay.
Ala, agpalpaka, tasakan tumanan maturog. Mabel, Hmm? agyaman na kita pa nangasasikasong kanya ka. Naawan ka lang, Jakamon. Awan anyaman na lakay. Kas iti kanayon ko nga ibaga, adda aklaang ditoy. Di kam tupulos panawan. Aywanan ka, aginggat ka bailak. Iso apang nga asim, tasaan anatang kanti ulo mo, wen? Iti kasta, agimbag ka adagos. Rabi ay, nga mapaingay, ngaging gaita katawan pa jay asawa am anak ko. Nanang, amang ano nag-overtime man na niti trabaho na. Ay, kasta ka day. Wen, isupay ka nung amin ti bayad ti overtime na. Ikaw ang makidi ah. Aywan kayam, nangan ka ka din. Saan pa'y nanang? Anya ti kayat mo akanan, ta siya kong ti mangisagana. Iti kasta makatumar ka mo ten iti agas mo. Sana nanang. Urayak latan ni Mabel, tayson ti mga sikaso kanya. Sigurado ka? Wen, sigurado apaawitan day jay. Kan may sa, inton madamdama pa'y mati pa nagtumar ko iti agas. Apag guston to inton sumangpet. Sige, si kangarot ti makaam mo, anak ko. Ay napasensya kan lakay. Narabyanak mo ito na nagawid. Nagatidog tumot nga min ti pila iti paradaan. Sakot traffic. Okay lang, bakit? Tinabatag, simangpet kan. Mabisin ka din? Wen, itay pa'y. Ala, mabit lang nga ron. Tay saganak ti kanam. At dain take out ko alugaw. Ay day tuyon ati kanam. Iti kasta, makatumar ka mutin iti agas mo. Wen, kaya't ko day bakit? Nangrunan no day itlog na. Wan, adda. Ay wan, dagiti anak tangay. Nanganda ka din? Wen, pinakanida ni nanang sakbayan nagawid. Nasaya at mo't nga ron no kasta. Malala, umay ka, tatulungan ka na bumangon. Iti kasta, makapangan kan, kan makatumar ka mutan iti agas mo. Kat makainanaak mutan, tani. Masapa ak tumanan ama pa nagtrabaho inton bigat. Manong, Apay ading, aday bagam? kanayon matan amarabyan ni mami nga agawid. Intun kwan, masapa manen a pumanaw. Saan tapayan ang makasarsarita? Wen tay sumaten tagtrabaho. Ngamin, saan mo ten ang makatrabaho ni daddy, gapu iti sakit na. Ay, kaasimat ni daddy anya manong. Wen nga rod, kaasi ni daddy. Ngamin, agsaksakit. Ngam kaasimat ni mami, tay so tagtrabaho. Iso anas kun la nga agbalintamot a responsable nga anak, ading. Kasano tangay ko mga agbalin a responsable nga anak manong. Agpaisuro takin ni Lola no kasamot agluto. Iti kasta, datanton ti mga sikaso kin ni daddy, kabayatan nga agtrabaho ni mami. Aywan anya. Kanayon ang mabannog ni mami iti trabaho na. Hinton sumangpat, asikasuan naman ni daddy. Kaasimat. Iso atulungan ta ni mami. Sursuruan ta agluto. Tapno matulungan ta ni mami kini daddy, ading. Sige manong, mayatak iti dayta. Intun bigat matlaang, agpaisurutan kinilolang agluto, kan aglinis dito'y balay. Nangan ka ka din? Iminom ka iti agas mo? Saan pa'y bakit? Or-orayan ka. Anya ka matan, Roger? Ang mumot ang mabambanog iti trabaho. Ita, agpaasikaso ka pa'y laang mat kanyak. Ha? Sana ka robot, Roger! Mabambanog akmat! Mabel. Ada mat dita ni nanang mo. Ada pa'y dagiti anak ta. Imanugot ka kumamatan nga isuda ti mangpakan kan mangpatumar iti agas mo. Pasensyakan, bakit? Mala,
Kan painuman ka iti agas mo. Ngaminton maminsan. Umanugot kanton. Ani nanang, wano dagiti anak ta, ti mga sikasukan ka. Nawatam? Owen, bakit? Ne, alas 8 lang gayam terapi. Nasaba pa'y matgayam. Kunaklakit din. No barbangonan. Sika talaga, ha? Ne, ni mabelde jaya. At damanin kasarsarita na iti cellphone. Ay, o sino nga tamat tayo jaya? Kanayon mo't lagi dinakasta. Kanayon nga dakaletics na. Kan kain inawag na. Agyaman na, Ferdinand. Ah, Ay, kaduan na. Basta sika. Awan parikot. Wan. Areglado. Lukasta. Lalaki ti kasarsarita na. Wan, kunak lang nga Ruden. Aramidag dayta. Basta ipaay mo mo't amin na kidawagin ka. Anya nga tati pagsarsaritaan da. Di ka kadiagdanag. Tano aramidag dayta. Awanin na pulos maaramidag ti asawa. Ket no saan to pa yun na makapagnangagmay-may sa. Masapol ang maalalayan. No di nanto pa yan kabailan ti bumangon agmay-may sa. Ay, abak na paikit din na, di malaylay na yung mula. Diyos ko. Ay, maumaak nga Ruden. Nabambanog ako na mga asikaso kan kuana. Kaya't kumutun ti agbiag na waya. Di, awan di pa panunutot ng obligasyon ko, kasjay. Oo na yan. Ay, talaga. Oo na yan, Diyos ko. Okay. Nagsakit. Nagsakit. Apay na kita bag. Sa dino ti papa ng mabel. Pasensya kan, Roger. Sorry. Ngam, talaga, jakon kabailan. Ne. Anya ti kayat mo asawan bakit? Nabambanog akon. Awan mat siguron maibagam, ta inaywanan, inas asikaso, kan, inananusan kamat iti manu atawan. Mabel? Pasensya kan? Ngam, kayat kumatan ti agbyag anawaya. Saan? Pangasim. Di mo kumamot aramidan ti astoy ka niya. Pangasim, Mabel. Saan, Mami? Pangaasim, saan da kami kumamot na panawan? Dito'y ka lang, Mami. Please. Pasensya kayon anak ko. Basta agsingsingpit kayo, wal. Aywanan nyo ti amayo. Mabel, pangasim. Di ka kumamot pumanaw. Pasensya kayon. Ngam, nakadesisyon ako. Mami. Dito'y kalaang, Mami, please. Sapay la kuma. Tama pa kawanda. Sige. Mami! Mami! Ang subli ka ditoy! Mami! Mabel! Ang subli ka ditoy! Pag-asim! Saan na kami kumamot sa panawan? Mabel! Una yan, di kastoy abiyag. Una yan, Diyos ko. Natayak la ko man. Ngam ti makarig na akit kastoy. Nagsakit
Awan lumasping ti kinasakit na. Apay sakpay. Apay, Diyos ko. Apay. Awan matamok abasol ko. Tapno dosan na kinikastoy. Awan na. Apay ngay. Apay. Kay likad na kinikastoy apanubo. Apay ngay. Diyos ko. Apay. Husto ka din dayta pa nagsangsangit mo anak ka. Ay, siyak ti marigrigatan iti kastangar aramidam. Namoy lang ko mananang. Namoy lang ko ma. Nukasanok ti kinasakit na. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Mawatak tirik na, anak ko. Normal laang dayta. Nang runa ket kapudpudutan pa'y laang ti panangpanaw ti asawam kada kayaw nga agaaba. Nanang, Mamati ak. Adong tengtumot laang ti aldaw amalipatam ni Mabel, anak ko. Ay, sana ron ba nga sangitam ti kasjaya klas iti babae. nanang. Malaala, hustunan anak ko. Mangan kakit din. Iti kasta, makatumar kamutan iti agas mo. Masapol nga agpapigsa ka. Laglagi pam, kasapulan da ka dagiti anak mo. Pasensya kayon, anak ko. Nairamraman kayo pagkit din. Iti kinawan kwentak nga ma. Awan sirsirbik nga ama. Awan. Ala, husto daytan dati. Di kay ka din agsangit. Kan may sa, awan rumbang nga ikidawan nyo iti pasensya. Saan nyo anagayatan ang maadaan kayo iti kasta asakit? Husto, ti kinuna nilay ka anak ko. Nanang, di kayo agdanag dali. Ikariming agkapsat, nga gadal kami anaimbag. Iti kasta, makalpas kami iti panagadal mi. Kat ikararag mi, asapay lakuma, ta ipalubos ti apong agdiden na tayo pa'y iti mabayag. Oh, agyaman Diyos ko. Agyaman taimbayan itinanakam nga anak. Di ka madanagan. Tada kami laeng ditoy ang nakasuporta ka dagiti anak mo, anak ko. Awan ti rumba nga pagdanagam kada kuada. Ngamin, ado kami may nga titinulong para iti panagadal da. Gusto ti ko na ni Lola, Daddy. Di unay tagpampanunot. Ngamin, makapadakas dahi kada kayo. At damod dantikin ang kalamang tulong kada tayo. Iso adi kay kumamapukawan iti namnama. Agpaimbag kayo kitdi. Agyamanakan ako. Talaga alanakam kayo. Siyempre imala kami ngamin kada kayo, Daddy. Ha? Ay wana. Agyamanakmat ka na kayo, nanang. Agyamanak. Tanda kayo akanayon abang patpatibkar. Iti pakinakam ko. Noon kayo lang. Dakamon. Awan anyaman na, anak ko. Asino kumapaingay, ti agtitinulong. No saan ada tayo matlaang. Ipatpatagda ka unay-unay, Daddy. Dayta kumati kanayon alaglagi pa niyo. Agyamanak anak ko.
Ipatpatag kayo matunay-unay. Taon 2024, idinadiagnosak iti liver cirrhosis ken diabetes. Kat kaas iti apo, si bibiyagak paymet ngaging gayta. Dayjay laeng tain-inot meten ti panagkapsot ko. Nakaidda aklatan. Jak kabaalan ti bumangon. Kat ado nga agas ti tumtumarek. Numay papanmet ken ni Mabel awanen damag mikinkwana. Basta ti amok, simurot iti lakay abaknang, ket jak amo no sa dino itan ti ayan na. Nakisarita ak iti anak ko, ket inistoryak ken kuana ti amin. Iso ti nagsurat ken nangipatulod ken ka ditoy pakasaritaan ti biag ko. Ket namnamaek amang ngagaktumet ti pannakaidrama na. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Roger. Ken ka pagayam Roger, nagasat ka ngamin naaddaan ka iti duwa nga anak ananakam. Di mo nga rod bukudan ti parikot, sursurwam ti agkid daw iti tulong iti pamilyam, ngamin nakasagana damet at tumulong ken ka. Surutan kantong palam ti ibaga ti doktor mo para iti panagpaagas mo. Kang runaan iti amin, di mo sidiren ti bagim kadag iti napasamaken. Ngamin saan ang makatulong dayta iti panagimbag mo. Agtalag ka kadag iti anak mo, kastametan iti inam ken kadag iti kakabsat mo ang nakasagana at tumulong ken ka. Aramidam nga inspirasyon ti suporta ken panagayat ti pamilyam ken ka tapno agpatuloy iti biag. Alakastan pagayam Roger, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag